Alright. Mwancho murigereria ekara tukunya kubwatia mugano bw'omusubati oigo obete kago Kenya nabo igo ko goitwa century tari yogwikiranu ringaniria bere nyacheki gosinyana no kweresa ng'a nokoria omonto maete sometimes tari gento kere tari rieta rigi omonto orabese gotumeka bono after omwaka oiga nere gosambwa n'abanyakenyoro ababwate asira ere igoro abana mbare batigarete abana b'omusubati oiga bari babere oyo oyomo otaikiraneti buya noyondo omoke akamwana gake nabwo agoteba ng'a tata nenyama agatwaire you can imagine bono abana baigekera abantu bakorete egento gionsi pi bagatiga abana abo musubati oyo moroche gaiga akaimokia abana bari atabamanyeti atari omoiri nakubareta sa kombwete amenyete just imagine notori nere gaiga iria twerese ng'a inchere kiaomerete abana abaiga ngi kiamoirete ere kubareta bakagaiga nabo igo bono abantu basobo bachira kabisa ng'aki kuru babo Abali ni busibuli. bali ni sino ngai Nyamuya. ng'aki mete nyachikia Yacheki. Igo omenyete kosie nachiete nkayane obogima bogasinya. Kera bogasinya bono nkamoibori mong'ina taiyo. Nkarora omogaka naro naende anti yane naro. Toranya gosumbuana bono nkaratiga mberera etown. Nya gosukia abana bane rende. abana bari ngobati Babere. bono ritukirire igoro kore giakorekana tinyacheki gaiga ng'ai giakonyorete naende ng'aki kwanyorete habari Inche narenge mogondo. Nkarwa mogondo chienge 10:30. Ngacha ngasoa, ngaesibi, ngasoa nkaba ng'a narara. Omwana one naro orenge okonyora taraire na gochia esukuru bono iga asokire, egeke egesinini nanga mwamonyora. Agasoka gochia para gontebia yaya, abanto bagoteba ng'a gose na ogoro osambirwe nyacheki. Nkamoteria rende gose ogoro nimomanyete. Nkamotebia yaya bono tiga ngontirimboke, imanye ng'a inki ekio gekorana na omonto arang'akere esini korwa are onyoreti mbwati mogano ngokora ki? Nkweresa. Inche rende ngatirimboka ng'ora nkaika rende ikori, ngatira, nkarora rende ase okorora ng'a noare gosambirwa, na ebichanga bioka bikorete ki? Bire nse. Gochi gosuka gochia rogoro nkarora abana bakorete ki? Mbare ororo, na omosacha nare oyomo orenge ororo onywete ore korera sana goetera ya abana aba ng'a naki batiga? Ng'aki batigwa nchera boka. Ekero naika rende nkarigereria, nkarera, nkateba bono egento ngokora ngoimokia abana aba mbarete mpaka abanyene bakore ki? Batoke noe timbamanyeti. Goetera amabera naro agerete ngakora ki? Ngaimokia abana aba korwa nchera. Saa ngapi 12:00. abana abaiga boka buna bariga bakeiga Nabo boka barenga 12:00. Ya morogoro. eri ekero koba oiye ogoro egwate no momaete mbabwate family mbabwate abantu bamwabo Timanyeti aro. Ere nimomaete lakini gochia timanyeti. abana boka kwanyorete Inche na abana boka nanyorete na oywo ore korera, ore goechanda sana, ng'ai bagochi ng'ai bagochi mpaka agateba onye ndiri omong'ina omwabo arenge nkobaira arenge nkocha koimokia arenge airire omong'ina omwabo. Lakini omong'ina omwabo takoreti ki? Taiyo. Inche nkamotebia bono tiga goechanda, tinkonyara gotiga abana aba nsa ng'ende buna abanto bande bakora ki? Babatiga. Nkababogori rende, ngacha na barabwo. kamwaka w'omosamari ase bare Mpaka bono iga. ekero kobareta korwa nyacheki bakagaiga abanto mbare para Abanto mbarenga naende bansonchete ngaika ase gete korwa maate iga nkanyora oyo nyaroka tari konyara gotara ngatenenia egari nkamorina tokarina togaikera nsa abo. nki gekogera tari gotara Timanyeti ng'a bono nokorosa gose timanyeti aro. Nkamoreta nkamoikia bono rende barenge na embeo nkabwatia amache nkabasibia noe yanga nchiarenga omwana one omoke nkanyora yanga teri komoisana echiaye nchiri komoisana ngacha konyora uniform eye nere ekwamba komosoa nkamobekera ero. uniform ya school ene uniform ya omwana bwa school Omwana one bwa esukuru. gwagambete nabarunchire
yaya omokena are gokwana omokena ore goteba naende inche timokwanere tigekora natwarete amabera nare konyara koboria omwana one omoke amaswali mangekora korwa mambia oboriwu. Are konya goteba mama achiete sobo naende tata asambetwe. Eki nakio omwana are konya gokwana mpaka rende ekari mpaka buna narosetie endagera bokari tokarara mpaka naende buna twaboka mambia. Bono buna kwaboka onde narochire korwa bwakiete goika buna twachire iga gocha goclaim abana gose gocha goteba ng'a rende ng'aki mogambi gose onde Tindarora onde nki ebirengeri biagoime bono obotuko bwoika mpaka bono iga. Tindarora onde inche narengereria naboka mambia sana nateba ngoenda ndigie omogambi moborie bono abana baria ekero mwabatigeete aria ng'aki ekoba nanyora mogambi tinkoreti ki timoikereti nairanire nyacheki kabere nkorigia omogambi ntari gokora ki ntari komonyora. Bono inche nare koenda rende omogambi antebi ng'aki nki kegokorwa gose inche rende ningenderete kobera na abana nkanyere nki gegokora ki nki gekobwatia. Moche omorigereria mosubati oyo ekero okoimagine tabwati omogaka oye nere obogima bwasingete abwate abana baye babere omeire abana bande babere oboretire mwaye obaire endagera nabo igo nabo bare iga chinsi echi getogokwana. You can just imagine. Bono iga buna twachire iga twachire naba abanyene abwo naye kwarore naende nabo tabesiwa ng'a nabwo ase eng'encho naye na abanto bagoitambulisha buna onde bwensi agoitambulisha tari bo. Inki orabatebia bono iga ase eng'encho kwabarorire? Inche bono ndatebe ng'a mbuya baikire gose enchera abana batigarete onye ntabete omosamari tango timanyete na inche abwo nare konya koeboria ng'aki ngokora mpaka ase nare naigwete arenge omama moino naiko nachia koboria rende manye ng'aki sobo nenyorekane nkonyora sobo nenyorekane nonye inche nabo nare komokia echukumu ng'iko manye rende ng'a inki omocha inki omochando gose omwana ore gocha kombera omochando nabo nakogenderera kobera nabarabwo inche tinare kobanga na oyo omonene torochi tari konyara gotara. Bono nonye ase ngochi mpaka embere egasi oyo omoke ere gochi nabo ndabereke nkore ki ng'ende nere. Amang'ana amakong'u endagera nobwate? Ndagera nkogora Yose keria ekobwate inche nabo namwete na abanto batete ng'a at least bakona en 2020 orore gose nkobarageria inche onde teyong'eire kende. Moche omorigeri by the way act of kindness omosubati oyo akorete onde bwensi orata kosupport mosubati oyo erie agendere na obogima bwaye gayo. Enamba yago esimi neri? 07 92 06 11 98 07 92 06 11 98. emirimo okora neri? Inche na oboremi tu ngokora rende nanya gosukeria obogima. Oboremi ekebarua kwanza ngokora naki gekogera nasukia nonye na abana bane amasomo. Bono nero tochieti gasi Tinchieti gasi nare konyara kwenda kobaya abana abo. Lawrence kaga borate gokonya mosubati oyo iga ribaga riabo nario riokogokonya onde orate ng'anyi korwa ase iga gokonya at least okore gasi ende nonyare gokora bo. You can talk to her namba ya esimu noere iga gose screen onde bwensi orate gokwanera mokonye ase enchera ende yonsi ribaga riabo nario eri naende boigo maybe next time nabagotwakera esimu etebe ng'a onde namokonyete. Okay, bono aba nabwo abamwaba bana my brothers onye mura nti murateke musubati bono yukera mwamunyorera abana baino no bariga tete ng'ebo mura bamwabo musubati oria nabo igo mbare bamwabo bachire gaiga list nabaro barakwana ering'ana erimo togochi gokora korwa chinsemo echi iga. Oh my god. Yes. Moche morigereria omuro mwabo monyaruko iga goitire iga nyacheki aitigara kwana erimo ona mtongo kyo abanchwa abarari chitimbwati mang'ana ndoche ndache nkwane matambe igetang'ani kabisa ndakwane kuru imeane koreng'ana muna narigereiri kwirana na omusubati oyo mbuya
gokonya abana bakurunjera kubareta paka enka yaye naende obarendire korwa rigora mpaka rero iga naende twache twabanyorire abana bare buya bare nere narorire ng'a bakomanyire kabisa. na abana aba naberire nabo amatuko mbamanyete ninyete para abwo bare para abwo neba ninyaruke yendore iga ngocross goika asoe gosamerera igo bana batari ase baragende ng'a nkrosi mbe mbamanya ase otatirende mbuya mono baba nkoiraneria aye ase ayare gwakorete naende gwakorire mpaka goikera chinsechi twarure bogirango twaikera ogokumi gwaito okonene nkori ng'a mosubati omintere barire naende kere bamorire bono ndoche ng'a yaani barire eriso riane inche kivyangu na eamate yaito Ng'aki omogambia batebi bono ekero zo bono omogambi egento akorera gotoeresa aria omogambi atotebia ng'a abana bare sijui efarini bamoroka gocha rogoro omogambi oteba mogoika ase aria bora mwakikise morore ng'a abana nabwo kere mwarorire abana nabwo naende nabwo mokonyara gokora ki gwonchoka morore ng'aki mogokora lakini bana barabwo mokonyara koira nyuma ntaraba onioke inu genda rora abana kere mwabarorire naende mobatiga raria mobatiga econdition ya abana ekero kwabarorire ng'aki ere nogende ki ng'a nao mbuya bare naende nokobatiga. bono koreng'ana buna narigereiri abana aba nabo yare konyarekana aro tindamanya anko yane noara anko onde nara abwo onde nara aria nabo bararwa inche tingonyara korwa richibu ng'aki tokore iga Okay. nabo bakwama goteba ng'aki togokora abana aba ya yankorende korengeti maite gosi chikamera nchiroche iga nabo koba omobekera chimicrophone